Mes compatriotes guinéens, je suis venu pour donner 10 minutes maximum pour expliquer un peu qui est Fatou Gnellow. La sœur Fatou Gnellow s'est glorifiée en insultant ses propres parents, en humiliant la famille d'autrui. Donc, ils n'ont pas pensé l'avenir, ils n'ont pas pensé de passé, seulement ils pensaient de présent. Rien n'est éternel dans la vie. Rien n'est éternel dans la vie. Et Fatou Gnellow et Ousmane Gnellow, ils ont gagné des médailles pour injure publique. Ils ont gagné le diplôme pour injure publique. Parce que c'est en Guinée qu'on peut diplômer quelqu'un pour injure publique. C'est en Guinée qu'on connaît, on a connu qu'on peut donner le diplôme à quelqu'un ou bien on peut donner les médailles à quelqu'un parce qu'ils savent bien insulter sa propre famille. Ils savent bien insulter sa communauté. Ils savent bien insulter, humilier sa propre communauté pour l'intérêt économique ou bien intérêt politique ou bien intérêt égoïste personnel. Fatou Gnellow, moi, Fodé aura à ta place. C'est pas pour humilier une femme. C'est ma femme, c'est une femme qui m'a mis dans ce monde-là. Je suis venu, il y a des sœurs, il y a des tantes, il y a des femmes, il y a des filles. Et c'est une femme qui m'a mis dans ce monde-là. Je peux pas humilier aucune femme du monde. Vous, les femmes qui va me écouter, qui me écoutera, vous, les femmes qui me écoutent, vous qui va me écouter après, je demande de pardonner, pardon à tout le monde si ça vous fait mal. Je ne suis pas là pour vous humilier. Ou bien c'est pour vous manquer de respect en tant que femme. J'ai beaucoup de respect à votre personne. Mais Fatou Gnellow, c'est pas une bonne qualité de femme. Fatou Gnellow et Barry White, j'ai écouté leur direct. J'ai écouté le direct de Barry White. Il est en train d'interviewer à Fatou Gnellow. Barry White et Fatou Gnellow, c'est son copain. Barry White et Fatou Gnellow, ils ont fait, premièrement, Barry White n'était pas de RPC Arc-en-Ciel. C'est Fatou Gnellow qui a intégré Barry White dans le RPC Arc-en-Ciel. Barry White et Fatou Gnellow, ils sont allés rencontrer dans l'hôtel de Maroc. Ils sont partis au Maroc. Ils ont fait toutes les choses là-bas parce que c'est son copain. Il a même traité Fatou Gnellow comme, c'est difficile à expliquer. Sexuellement, il a exploité Fatou Gnellow sexuellement. Ils ont fait rapport sexuel, ils ont fait rapport sexualité dans les hôtels de Maroc. Maintenant, avec ces rapports sexuels-là, parce qu'ils sont devenus copains-copines, c'est là-bas que Fatou Gnellow a convaincu Barry White pour rentrer dans le parti de RPC Arc-en-Ciel pour combattre Cellou Dalein. Mais sinon, le premier vidéo, tous les premiers vidéos de Barry White, quand vous écoutez des vidéos de Barry White, il n'a jamais supporté RPC Arc-en-Ciel. Mais dès qu'il a couché, dès qu'il a baisé, il a baisé de Fatou Gnellow. Kabi ɓe wondi, ɓe waalidi ka hôtel Maroc. C'est là-bas qu'il a fait laver le cerveau de Barry White. Donc, maintenant, est-ce que Barry White peut dire quelque chose à Fatou Gnellow alors qu'ils ont déjà tenu les rapports sexuels plusieurs reprises? Ils ont fait les rapports en plusieurs reprises. Ils sont couchés ensemble. C'est son copain. Est-ce que lui va dire de mauvaises choses sur Fatou Gnellow? Non. La personne ne doit pas attendre que Barry White va dire quelque chose de mauvais sur Fatou Gnellow. Non, parce que c'est sa copine. Ils ont fait beaucoup de choses ensemble. Ils sont au Maroc et en Guinée, dans différents hôtels. Ils ont couché ensemble, ils ont fait tout. Toutes les choses, ils ont fait toutes les choses ensemble. Maintenant, c'est à cause de ça que, comme fils Damaro, qui est aux États-Unis d'Amérique. Lui, il est venu avec quelque chose de sérieux. Moi, je ne suis pas là pour supporter Fils Damaro, hein. Fils Damaro, on n'a pas la même conviction politique ni sociale. On ne défend pas les mêmes valeurs politiques. Mais tous les deux, c'est mes frères. Fils Damaro qui est aux États-Unis d'Amérique, on n'a jamais dit au téléphone, allô, allô. Parce qu'on ne défend pas les mêmes valeurs politiques. Politiquement, on est opposés. Mais on est citoyen guinéen. Mais c'est Barry White, grâce à Barry White, parce que Barry White est haineuse, Barry White est méchant, Barry White est jalousie. À cause de la jalousie, dès que Fils Damaro a dit qu'il va marier Fatou Nielo officiellement, Fils Damaro a dit que lui, il va marier Fatou Nielo officiellement. Donc, maintenant, Barry White est devenu jalousie maintenant. La jalousie, la Barry White a fait révolter Fatou Nielo contre Fils Damaro, fait les faux coups montage. Ils ont fait coup montage, ils ont fait un coup d'État, coup monté contre Fils Damaro. C'est à cause de ça que c'est pas à cause de seulement d'un petit téléphone qu'ils ont eu des problèmes. Je ne suis pas là, c'est Fils Damaro qui devrait venir expliquer, c'est pas Fodé Diakité. Mais ils ont fait l'arrestation Fils Damaro parce que Barry White est jalousie, il a la jalousie. Barry White sait que c'est sa copine Fatou Nielo. Maintenant, si Fils Damaro s'est marié avec Fatou Nielo, ils sont fréquentés, allés à Kankan partout, montrer à la famille que c'est sa femme. Maintenant, dans ça, Fatou Nielo n'a pas prêt être une femme de foyer. Il est là, il est rentré de ce double jeu. Comme Guinée ɲerera bebe, ay kerem be mara, Ibro Jabate nanan falake. A Guinée ɲerera bebe, a be suxu, a be suxu, a be fan suxu. Donc, c'est comme ça. Hayna Fatou Nielo mato. Donc, vraiment, tu vas vomir. C'est pas une femme propre. C'est une femme, c'est une sale femme. C'est une sale femme. C'est une sale femme. Fatou Nielo, quand tu vois le corps de Fatou Nielo, c'est Fatou Nielo qui dit que les gens sont en train de détruire son foyer, que les gens sont en train de détruire son mariage, le mariage de Fatou Nielo. C'est Fatou Nielo même qui a détruit son propre mariage. C'est Fatou Nielo même qui a détruit sa propre mariage. Une femme qui va dire que moi, si c'est pas à cause de mes enfants, je vais me déshabiller nu devant tout le monde, je vais faire le direct. Est-ce que c'est une femme qui a la tête? Est-ce que c'est une femme qui a la dignité? Est-ce que c'est une femme qui est honteuse? Est-ce que c'est une femme qui se respecte? C'est pas une femme qui se respecte. Malgré tous ces injures-là, ce qu'il a tenu comme Cellou Dalein, il a dit des propos. Lui-même, il a dit qu'il est couché avec Alhaji Cellou Dalein Diallo. Même si un exemple, c'est pas vrai, et même si c'est vrai, mais la manière qu'il a parlé, la manière qu'elle a parlé, c'est pas la manière adéquate, c'est pas une femme qui se respecte à lui-même. Donc, respect, on gagne, ça mérite. Quelqu'un qui doit se respecter d'abord avant que les gens vont te respecter. Fatou Nielo n'a pas de respect. Fatou Nielo, c'est une pute, c'est tout. C'est une pute. C'est une pute. Prostituée, mais prostituée, qualité, très mauvaise qualité. Il y a des prostituées luxe. Il y a des première classe, il y a deuxième classe. C'est une mauvaise qualité de prostituée. C'est une mauvaise qualité de prostituée. Donc maintenant, si lui va dire que c'est les gens qui sont en train de détruire son foyer, que si son foyer, si son mari s'est demandé de divorce, son mari s'est débrouillé pour faire les regroupations familiales, envoyé en Amérique. Maintenant que les gens sont jalousie à cause de ça, qu'ils vont faire pour détruire ce foyer. Le foyer de, donc, c'est elle-même qui a détruit son propre foyer. C'est elle-même qui a détruit son mariage. C'est elle-même qui s'est détruit à lui-même. Fatou Nielo no wayi wa si kay sondoli buusi. Sa a wuki yite, a kolo buusi na ke na kama hay bara te so dara, a na yire bin ma kene fe a ta yete kan ganfe. Buusi sa watti yite e buusi, a tawi ton fow no jalbi kono kanko no sunnude. Fatou Nielo ko kanko sunni hoore makko. Haa o lanna. Jooni non, si dewgal makko boni, ko kanko boni dewgal makko. Wonaa goɗɗo goo boni dewgal de. Gooto bonaali dewgal Fatou Nielo si wonaa kanko. Ko kanko bonni. Parce que wonaa debbo wonoowo ka dewgal. Wonaa debbo neene galle. Wonaa debbo qualité neene galle. Sa yii Fatou Gnelloy no tuuni, ko aaden tuunuɗo. Ko hombo waaway? Vraiment. O, kanko no wiide kala gorko yii ɓandu makko. O kala gorko yii ɓandu makko, on tigi yahay ka duusu, ɗumanna e hoore makko. In faamu e debbo teddinde hoore mum, si debbo no teddina hoore mum, si debbo réellement, ka debbo, ka neene galle, hiɗa mari ɓiɓɓe, hiɗa mari famille, hiɗa mari bolonda kelɗuɗo, debbo moƴƴo darata ka réseaux sociaux yewta sugu ɗen haalaaji. Kono kanko wonaa debbo moƴƴo. Mi anndaa fii honɗun moodi makko, si ka tawi ko goonga, ko kanko waɗi regroupation familiale, fii kanko ara Europe ga, e Amérique ga, mi anndaa ko sabu honɗo. Parce que ko piiji fof no wondi e sabu. No waawi wonde ko sabu ɓiɓɓe ɓen na, ka parce que bolonda, hersal bolonda, parce que teddingol bolonda mo, haala bolonda mo, si tawi ko ɗum ɗon addi mo. Kono wonaa parce que Fatou Gnelloy ko debbo jooɗuɗo ka dewgal, ko debbo waawuɗo jooɗude ka dewgal. Non, Fatou Gnelloy loin d'être là-bas. C'est pas une femme de référence. C'est une mauvaise femme. C'est une mauvaise femme. Jooni non ko gorko hombo ɓernde mum waaway jawde debbo tuunuɗo wano Fatou Gnelloy? Vraiment, c'est très dommage. Barry White kanko, ka ɓe fotti ka hôtel ɗon, Maroko. Ka ɓe fotti, depuis ɓe fotti ka hôtel ɗon, ko ton ɓe humi dewgal hakkunde kanko e Barry White. Ka dewgal, ka ɓe fotti Maroko ɗon. Ka ɓe yaari Maroko ɗon, ka ɓe fotti Maroko ɗon, ko ɗon ɓe humi dewgal hakkunde maɓɓe. Dewgal si humaama, ko hakkunde ɗon humaama. Jooni non ɓe waalidi ka hôtel to, ɓe waɗi piiji bonɗi ɗin fof. Ko sabu ɗum ɗon waɗi haa o révolti, haa o waɗi révolté contre Fils Damaro. Parce que ɓe fenani Fils Damaro. Ɓe haalanaali goonga e Fils Damaro, ko honno situation maɓɓe woniri. Ɓe laaɓanaali, ɓe laaɓindiraali hakkunde makko. Jooni non Fils Damaro, ça fait, ils sont piégés. Fils Damaro, ils sont piégés Fils Damaro. Ko piège ɓe waɗani mo. Janfa, janfa, sa asay ngayka, sa asay ngayka, janfa ngayka, waɗu seeɗa wata luggi ngayka kan, parce que anndaa si tawi ko an unoto ton, ka ko hombo unay ka on ngayka ɗon. Awa Fatou Gnelloy, Fatou Gnelloy, parce que wiiɗa Alpha Condé ko baaba ma. Wiiɗa Alpha Condé ko fow. Wiiɗa gooto waawataa ma. Jooni non, fii honɗun jooni non, hiɗa wawi wa sikkay gertogal, a ƴettii gertogal, a wukkii mo ka ndiyan, a jawnii mo, a tawi no gertogal no ɓuuɓiri non, a tawi woni cofun, cofun ni, har non, hiɗa wiide ka mooba. Tu es éléphant, avant tu es éléphant. Ñande ƴettata drapeau, waɗa sappo, ƴetta drapeau e UFDG. Ka manifestation, yaha yaaɓoɗaa e on drapeau ɗon, on photo on circule ka réseaux sociaux ji ɗin fow. Ñande ƴettuɗaa soori Lagine, soori ɓe, béret rouge amen Lagine on. Ñande ƴettuɗaa ɗum ɗon inni yo ɓen ɗon ƴetta sac de voyage ma. Parce que fii ya hollo, hiɗa ka muyiban nde ñande o, tu es une femme lion, ou bien tu es une femme éléphant. Nde ñande ka muuba. Jooni no hannde hiɗa waywa cofun. Ko cofun ni, hannde ka cofun. Hanki ko ka muyba, hannde a woni cofun. Jooni no fewndo ko wonde a muyba ɗon, ko ɗum ɗon, ko ɗon haana miijude, ñande go a waaway wonde cofun. Kono hannde a woni cofun. Hannde a woni cofun. Jooni, si tawi ko woni wo ko woni, ko waɗi wo ko waɗi, a tawi ko an waɗi mo. Yimɓe ɓen, e Amérique, ko loi woni Amérique, wonaa domination Alpha Condé woni Amérique. Ko sariya rewete Amérique. Amérique ko goonga. Amérique ko sariya. Europe ga ko sariya. Huunde fof ko ɓe yaara hoore nundal e feewal. Kalabanteyaagal marsataa ga. E fenaande marsataa ga. E wonde ma, parce que miɗo anndi kaari, miɗo anndi kaari, ɗum ɗo marsataa ga, ga ko goonga laaɓuɗo, ga ko sariya. Miɗo anndi Alpha Condé, miɗo anndi Général Bafoye, miɗo anndi Général Balde, miɗo anndi oɗo Damaro, miɗo anndi Amadou Damaro Camara, miɗo anndi Bourama Condé, miɗo anndi Mamadou Diané, addanee lan pick-up uji nayi, addanee lan pick-up uji joyi, ɗum ɗo marsataa Amérique. Amérique ɗum ɗo marsataa to, addanee lan pick-up uji, ɗum ɗo marsataa Amérique de. Yo ɗum ɗo laaɓan ma. Amérique ko laaɓetee, ko laaɓal, ko laaɓal, ko laaɓal, ko e gonga, ko e hoore nundal e feewal marsete ka Amérique. Nani? Jiwo a fuddaali taw. Hiɗa anndi ko tekkere ni, ko tekkere fudduɗaa taw. Dongal ngal no arde. Kala bonni Lagine, kala bonnooɓe Lagine, sabu mon, yimɓe ɓen lancaama Lagine. Sabu mon, e jokkere enɗan ko woni hakkunde yimɓe ɓen ko. Onon on woni sabu lanca famille on, lanca jamaa Lagine. Onon on woni sabu lorra Lagine. Onon on woni sabu lorra population Lagine. Onon on woni sabu lorra l'avenir citoyen guinéen ɓe ɓe. Parce que fewndo ko campagne watte kon, a miijanaaki. An a miijaaki hannde, a miijaaki janngo, janngo, aduna ko balɗe tati. Aduna ko hanki e hannde e janngo. Kono an a miijaali. A miijaali ko feƴƴi hanki kon. A miijaali ko arta janngo kon. Ko hannde tun miijuɗaa. Kono ɗun ɗon non, on ɲamaku ɗon, on ɲamaku ɗon, a udditay gite, wukka e on ɲamaku e ka gite ma. Ɗun ɗon laaɓay poy. Yo, ɗun ɗon, a fuɗɗi tawo. Ko tekkere ni. Menen Europe ga ko gonga, Amérique ko gonga. Wona addanela ko pick-upuji jeego. Ɲande nango ton. Ɲande miɲan ma Usmaani Ɲeelo e Anfaatu Ɲeelo, ɲande on naɓi pick-up ko ga galle Bungis. Mawɓe Bungisi, ɓe bonna hannde, ɓe bonna janngo. Wonaa mawɓe Bungisi woni ka réseaux sociaux. Bungisi neene makko alaa ka réseaux sociaux, baaba makko alaa ka réseaux sociaux, banndiraawo makko alaa ka réseaux sociaux, fayɓe ɓen hay gooto alaa ka réseaux sociaux. Ko Bungisi woni ka réseaux sociaux. Si Bungisi bonni, ko Bungisi haana yoɓude ko o bonni ko. Si Bungisi bonni, on haana waɗde plainte hoore Bungisi. Parce que Bungisi ko mawɗo. O ɓuri 18 ans. Baaba makko waawataa ƴettude responsabilité, neene makko waawataa ƴettude responsabilité Bungisi ko bonni kon. Ɗun ɗo ɲande mi yi'i ɓe nangi mawɓe Bungisi ɓen. Ɲande mi yi'i ka réseaux sociaux, Bungisi no wullude. Fii mawɓe makko ɓen no hersina. Fii mawɓe makko ɓen no nanga. Fii hay paykun yaroowo endi, jonnooɓe endi, ɓe ƴetti ɓen ɗon fof, ɓe naɓi ɓe ka kaso. Nde ɲande mi wullu. Nde ɲande mi muusi ka ɓernde. Mi anndaa Bungisi hannde, mi anndaa Bungisi janngo, mi meeɗaa yewtude min e Bungisi hay fus. Kono ɗun ɗon muusi lan. Parce que mi tawi Bungisi ko injustice o woni. In Bungisi ko gaɲaneede woni e hoore makko. Bungisi ko e fenaande woni e hoore makko. Bungisi no jogii conviction. Jooni no mawɓe makko ɓen hersanaama, tooɲaama e hoore fenaande. On miijaaki ɗun ɗon. E Allah subhanahu wa ta'ala. Nde ɲande mi yi'i Bungisi no wullu. Billahi wallahi tallahi, hakkunde an e Allah, hakkunde an e neena, nde ɲande mi wulluno. Parce que mawɓe makko ɓen mi miiji si tawi ko baaba nangano, ou bien ko neena nangano, ou bien ko bandiraawo, ou bien ko ɓiɗɗo an nangano, ko honno mi wonay wonde? Ɗun ɗon ko tooɲe hoore tooɲe. Tooɲe hoore tooɲe, hoore fenaande. Bungisi, ko ɗun waɗi, Bungisi, si mi yi'i mo ka réseaux sociaux, min ni c'est une femme de fer. Psychologiquement, elle est forte. Si wonaa ɗun hannde woni feetuɗo. A tawi ɓe feetini mo complètement. Bungisi, Bungisi Bruxelles, ko debbo fow. Ko debbo timmuɗo, ko debbo fow. Himo timmi, ko debbo. Si wonaa ɗun a tawi o feeti. Elle a subi beaucoup de douleurs, beaucoup de difficultés. Bungisi Bruxelles. Si wonaa ɗun, Bungisi no supportude Cellou Dalein. Sabu Cellou Dalein on waɗi ɗun ɗon e mawɓe Bungisi. Sabu Cellou Dalein on waɗi ɗun ɗon e ɓiɓɓe wonɓe ka suudu ɓen fow, o yahi, on hersini ɓe, o waɗi ɓe gasi e nder tumber yemma. Parce que Alpha Condé ko Alpha Condé laami. Parce que ko Bafoy woni ton. Parce que ko Damaro woni ton. Parce que ko Bourama Condé woni ton. Parce que ko Mamadou Diané woni ton. Parce que ko Fabou Camara woni ton. On waaway noddude ko noddoton o. Awa jooni Amérique ɗo kadi nodde Alpha Condé yo addu pick-upuji. On Amérique ka wonda ɗon. Amérique ka wonda ɗon, nodde pick-up yo aru ka Amérique ton kadi. Ko ɗun ɗon mi landi on. Amérique ka wonda ɗon, bin Fatou Gnelloy, Amérique ka wonda ɗon, ɓayri Alpha Condé ko baaba ma. Ɓayri ko Alpha Condé hunta e haaju ma. Alpha Condé heɓi 96 ans hannde. Alpha Condé piiji ɗin fof no jogii premier e fuɗɗagol e lannugol ngol. Fof no, tous les choses, il y a un commencement, il y a un fin. Onon hiɗon sikki pouvoir Alpha Condé lannataako. Onon hiɗon sikki Fenaande ko wuufuɗon kon, fenaande ko madduɗon kon, fenaande ko wuufuɗon kon, janfa ko madduɗon kon, e ngaynguuji bonɗi, e gañaneeji bonɗi, hiɗon sikki ɗun ɗon nanngataa on. Nanngay. Ko ɗun waɗi, si wonaa ɗun ndee ɲande, e misal, hay si tawi an Faatu Ɲelo, a tawaaka ko ɓe naɓi, e misal, a tawaaka ko ɓe naɓi pick-up ka galle Neene Bungis. Ɓe hersina mawɗo on. Hari o anndaa hannde, o anndaa janngo. No waawi wonde on mawɗo yewtii ɓiɗɗo makko, accee ka réseaux sociaux. No waawi wonde on mawɗo yewtii mo. No waawi wonde welaali on mawɗo. Kono Bungisi woni ɓuri 18 ans. O jooɗii ka dewgal ko mawɗo. Jooni non, c'est à partir de 18 ans ko Bungisi woni responsabilité hoore makko, wonaa neene makko. Si Bungisi bonni, si tawi ko piyete, ko Bungisi piyete. Si tawi ko yennete, ko Bungisi yennete, wonaa mawɓe makko ɓen. Yo no onon on miijaaka fay fus, on miijaaki Allahu subhanahu wa ta'ala, on miijaaka hakke, on miijaaka on mawɗo debbo hiɗon tooɲude mo, ko e fenaande wonɗon, ko e ngayngu e ngaɲaneedi wonɗon. On ƴetti on ɗon, on yahi, on ami ɗun ɗon, an Faatu Ɲeelo. Nde ɲande a yenni Neene Bungisi, nde ɲande a yenni Baaba Bungisi, a yenni jurol Bungisi on fow, hay sukaaɗo, hay ɓiɗɗo ɓe jibinaaka taw, reedu mun ƴettaaka taw, a yenni ɓen ɗon fow nde ɲande. A miijaaki hannde hewtay. An Faatu Ɲeelo, a miijaaki hannde hewtay. Bungisi yii ɗun ɗon fow. On wattu ɗoo, mi faala noddude hay Bungisi. Billahi wallahi tallahi, mi faala noddude. Tellement que ko muusi lan kon. Tellement que ko, sabi tampini lan ka ɓernde, mi anndaa ko haa honto ɗun ɗon muusi lan. Awa jooni ɓayri an Bari White hiɗon kelidi. Parce que ko kele ma. Jooni ɓayri, jooni photo sexy ma yalti ka kene. Jooni non ko yaa waɗu palan palan. Faatu Ɲeelo, gorko gooto faalaaka ma. Hiɗa ɲiddi, a laaɓaa, ko hiɗa tuuni. Ley koyɗe ma on fow no bawli, a sikkay kembu. Parce que ko produit wattuɗaa. Ko debbo waɗɗo produit. Hiɗa jogii, wata mi wolu fow. Parce que piiji ɗin, e jama on, mawɓe, yimɓe kelduɓe no ndaarde la, mi wowlataa fow. Kono non, si a inni kala gorko yiiɗo ma, on ɗon faalataake ɓeyngu makko. Wonaa an debbo, an, wonaa an qualité marɗaa. An a maraa on qualité ko waaway dimbude worɓe ɓen haa ɓe yeyyita ɓeyngu maɓɓe. A alaa on qualité ɗon. Min Fodé mi haalanay ma, Faatu Ɲeelo, a alaa on qualité. A alaa on qualité hannde, a alaa on qualité janngo. Ko yaa miiju, an debbo marɗo qualité ɗun ɗon wonaa an Faatu Ɲeelo. An waɗuɗo produit, ley on fow no bawla sikkay kembo. I fate foroke, i belake sendeke. Donc, sa ndaari, donc tout est noir. Quelqu'un qui a fait le produit, une femme produit, une femme, sale femme, comme toi. Ah. C'est très dommage. C'est très dommage. Wallahi billahi tallahi, Bungisi woni debbo. Bungisi ko debbo, o woni debbo kelɗo, parce que hoore makko, Allah walli mo, mi anndaa si tawi ko psychologue o mari, ou bien ko hombo mari, kono Bungisi heɓi sattere. Si debbo woɓɓe heɓi on sattere, a tawi hakkille makko diran say. Sattere ko heɓi kon, Bungisi. Mi anndaa ko sabu honɗun bonni dewgal makko. Mi anndaa ɗun ɗon, mi naatataa e muuɗun. Kono non, après ɗun ɗon, ɲande mi anndi Bungisi fewndo ko ɓe yahi ka galle neene makko. Ka ɓe yahi ka ɓe hersina. On wattu ɗo ara hannde, mi suivi mo seeɗa ka réseaux sociaux ji, mi ndaari activité ji makko ɗin seeɗa. Mi tawi ko debbo mo mari ngaani. Himo mari hakkille, himo mari ngaani, himo mari motivation. Si wonaa ɗo a tawi ko heɓi kon, wonaa debbo fow heɓoto ɗun ɗo wona tranquille. A tawi ɓe fetino hari. Kono non, huunde fow no jogii fin. Huunde fow no woodi ka fuɗɗete, no woodi ka lannete. Ko ɗun ɗon min mi waawa yewtande o jama, parce que mi faalaaka tardude moƴƴa, on acce hakke. Ko haa ɗo mi haaɗoto hannde. Je vais m'arrêter là aujourd'hui.